Idol Dennis, go ahead. Maragsakan kinagyaman di dumawal barangay iti Lawaga City. Gabot tutuloy iti panakaawat na kanag iti essential non-infra projects iti Lawag City, babaen ti Lawag City government. Nakaawat ti nagdumang amul back chairs, foldable tables, kastamatan iti tents, stand fans, ken kastamatan ti ventilation iti kanag iti public places. Dapat iti jetmatic pump, GI pumps, kastamatan dagitay pagala iti blood pressure, iti aparatos Idol Bernard, dapat iti portable nebulizers, pagala iti blood sugar, ken weighing scale, karaman ti flashlight para iti emergency kit, nga mausar iti parawan iti todo, dapat iti electric bike, kariti barangay Idol Bernard, lati electric bike tata, usaran nga pagpatrolya, usaran dagiti barangay officials, nga pagpasya kati kabarangay da, iti Lawag City. Mismo, yung dalawan ni Mayor Michael Kion, kaya dumpay nga department heads, iti panipay, dito yung barangay, kasi iti barangay 7A, 7B, barangay 13, barangay 15, barangay 37 Calab, kaya barangay 40, Balatong Lawag City, kaya iti bansada, itinan infra projects manipod iti Lawag City Government. Maragsakan da Idol Bernard gabuta kaduan dagito iti pang emergency usaran iti salon act ken kasamitan iti panang salaknib iti kalamidad sumangbay iti bukod taya nga lugar. May paneknek kuna da Idol Bernard nga saan nga pang politika no dikit talagang tuloy-tuloy iti serbisyo ng papay iti grupo iti Lawag